tesiriq meneq leq loang. Perlu diperhatikan. Ndeq kanggo meneq nganjeng. Nggih. Oh, araq dengan nine meneq nganjeng. Araq. Oh. Syukurlah nek menonton. Girang bejilbab, kodo hajat, Ibu? No. Bapak-bapak girang becepiu, Bapak? Sengaq kembeq tu dalem jeding senu, Ibu, ie tu balen jin, iblis, setan tu. Ie ke mem tame nu kan, ape bejulu nae? Sugul kanak. Terus persiap julu ape saq kebutuhan tu dalem saq araq, yat kadu istinja bareh. Ini pokok-pokok saq Itu ada kisahnya itu, gare-gare remehang tame toilet jeding, sugul toilet jeding niki, adep niki, ie sin sengsare tu dalem kubur. Berembe kelas wali Imam Ghazali, berembe kelas tasawuf Imam Ghazali. Beliau itu mensucikan hati melalui zahir, Pak. Amalan-amalan zahir saq maraq niki sin persi ati. Kadang kita bagaimana hati ini mau suci? Tame toilet, ndeq care tutup ulu, ndeq care kadu sandal, apa-apaan begeletoh, bekelatih. Laeq-laeq tu wali, laeq-laeq. Laeq-laeq kan munah selondang-londang kiri nenu jaq lalu anu, anu. Laeq-laeq nggih. Nani jengkah naraq. Oh, kadang-kadang nani buka. Ini bagian daripada adab. Belum lagi di tanah lapang, ibu saget betelah jage laun ndeq maraq to bangket, jage taoq ngikem leq gedem jage to bangket. Abot maq pelai uleq nganangken bale medeq toilet tu. Terpakse leq bangket taoq, dem kanggo meneq istinja kodo hajat ampure leq aiq saq momot. Nggih. Aiq saq momot. Dendeq meneq leq tanaq saq keras. Tanaq keras. Tanaq saq anu-anu nu, batu nonton meneq resit nenu ya ampun jagaq nu. Mun temeneq leq tanaq keras resit ape ndeq? Dendeq remehang resit peneq saq sekecet. Dendeq, napi endah? Dendeq meneq leq mate arah angin saq keras. Tuh, lain angin. Ndeq jok julu peneq laguq wer. Dendeq merek meneq arah angin ni. Tebalik tamaq meneq jaq salaq jari. Momaq ngenjeng tamaq meneq nggih. Meneq ngenjeng. Ngenjeng. Tiang tebalik kekan atas gunung. Mu angin keras. Mutu andang maq meneq jantung kesaru. Ya ampun, tebalaq meneq leq atas aiq saq angin saq tutan. Lawan. Dendeq meneq anu kodo hajat menghadap kiblat atau membelakangi kiblat. Nggih. Atau arah matahari, arah bulan. Di tanah lapang. Dongaq juluq mbe jok to jelo ni unin. Goyo nepe dongaq-dongaq. Renjen sakit tian terus dah. Angkaq pokok esa dendeq andang tu segerah ndeq nguit sekediq tongkil e. Macem teh penguit, teh adiq e bae nguit. Dendeq meneq Kembeq namput tesiriq meneq leq loang? Laun mare ne tamaq e lauq. Ndeq tao nulah lepaq ngedun. Ndeq saget araq tun, jaq saget tengeru limpah. Teres. Ndeq kanggo masih makhluk Allah Taala no. Mau apa lagi nak ibu-ibu meneq? Kan no keras peneq dengan nine. Hah? Mbe kerasan nine kance mame? Oh, nin. Bapak-bapak mbe kerasan, Bapak? No. Ndeq kuah dengah dengan mame beli unin peneq. Mun dengan nine ser. Kurang-kurang mangkat keramik jaq iling. Eleh dengan tu laun tu loang. Pade tajari makhluk Allah. Side nani tesedaq balen siq batur ndeq megedak. No. Mun tebih banjir dengan ilih kejaoq lain tekilip, tere seno keluiq. Dendeq meneq leq bawaq lolo kodo hajat, leq bawaq lolo saq bebuaq. Nutu bangket lain no. Keluiq bapaq, minaq Tuan Hajah Astuti unin. Matin betaon mai ke bagus baon uni galang nendah uni mu iya to nungki. Kembeq mu karu nine tuan ke kelemaq elo nyambang elo boyaq pao. Masih kasih main subuh. Aren paoq nu kuning masak. Makan-makan demake angkaq jaq menidap nuni. Allah, iya ampun, tesiliq ndeq bawaq. Lolo saq buaq. Lolo nape-ape. Bareh dengan litung boyaq ape mu iye tipaqan kan siliq. Hal-hal semacam ini, Bapak Ibu, perlu diperhatikan. Ndeq kanggo meneq nganjeng. Nggih. Oh, araq dengan nine meneq nganjeng. Araq. Oh. Syukurlah nek menonton. Nu baruq bebase nu. Araq dengan meneq nganjeng nu base. Kecuali kanggo ndeq meneq nganjeng, Bapak Ibu, kecuali dalam keadaan darurat. Jengkun temisal ndeq niniq melekuq. Nggih. Atau mbe jage wah melumbar baruq. Selanem ketat. Pensil. Bapak-bapak, nani maq paye bukaq jewan sugul, aran kenulu nah tao. Ah, ikaq je timbang maq peneq selane medaq simaq sembahyang, edaq simaq bepakean solah bareh kotor, najis. Dalam hal ini, jaq darurat nin teparan, langsung bukaq seret, sulang ulu. Izin. Jahit terus. Nah, paham, Ibu? Paham? Mun ibu-ibu jaq pun sugul ni. Kebagus keras baruq sugul nggih. Niki penting, Bapak Ibu. Karena pekerjaan kita sehari-hari, kebutuhan kita sehari-hari pasti tame leq dalem toi. Pasti bilang jelo niki. Kadang-kadang iye mau teremehang. Mangkin sekece doang masalah wudu. Araq ton adep-adep wudu, Ibu, saq ndeq tekanggu gawe. Nggih. Walaupun ini ndak sampai kepada haram, tapi bisa menjadi makruh, Ibu. Saq pertame baruq, yakni perampe kai eleq mue. Mbe kene perampe kai eleq mue, mun uduq menintan ibu. Araq ndeq nuntan ibu? Araq. Resit tem. Bareh aiq meriaq. Aiq. Mun langsung nyerang sapreq-sapreq. Ndeqn bau. Nggih. Jaq perampek-rampek aiq. Leleq bisa. Atau paling solah meriaq. Praktik, Ibu, nggih. Ndeqman begunting, iya. Ndeqman begunting. Uleaq ke begunting laguq edaman sempah. Nah, lamun tewudu, ingat batasan wudu itu, Ibu. Dari tumbuhnya rambut sampai bertemunya dua tulang rahang di dagu. Ke belakang sampai ke panjang ke telinga. Dalam kitab Bidayatul Hidayah, dia itu dia sebut dua tulang rahang sampai ke sangkok. Ape base Sasakan dagu? Pire baoq ke Roma? Pire baoq ke Roma? Sesangkok. Baoq ke Roma yo kan sesangkok taoq. Ini bae to itung ya. Pire baoq ke bapak itu balik sesangkok. Jari, batasan ke atas tiwoq taoqn tiwoq bulu, walaupun jaq araq dengan solong. Taoqn dengan solong? Butak. Tiang mbe kadu butak siq mikir. Araq aran butak, Ibu, nggih. Butak niki empat macem masih. Araq butak leq julu. Solong. Solong aran. Ie aran butak kuat mikir. Penoq beban mun pikiran butak jari embih bulu julu. Araq butak leq tengaq. Bulet. Lueq niki. Ie aran butak warisan. Eleq papuq laeq eleq botak menuntan. Keturunan butak warisan. Aran butak leq muri niki. Galang leq muri. Ie aran butak kuat tedem. Tedem doang purun galang bulu. Aran saq butak selapuq. Dugil. Ie aran digon. Ie aran butak ndeq bani jok kubur. Edaq sinde berdus. Nah, wudu atas batesan. Niki air. Kita mau wudu pakai air satu gelas, air Aqua misalnya. Saya cuma punya airnya ini, darurat ya. Saya posisinya di tengah sawah, di tengah hutan, tapi saya cuma punya air segelas, air se-Aqua ataupun segelas. Bagaimana caranya supaya kita cukup dengan air ini? Saya ambil mulai dari kemumur, kan? Kemumuh. Kemumuhnya niki harus sampai kepada mendekati, didorong, Ibu. Didorong, nggih. Tahu didorong? Sungguh-sungguh ini kitab, ya. Aden tulus tetu-tetu tam bekemumuh, tetu-tetu tam kemumuh. Demen wah tame. Ini teka contoh. Tek, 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 sampai ke sini. Nggih. Kecuali bulan puasa. Hah? Kecuali leq bulan jah bulan puasa je nggih. Ayu, base nusta, ternyata wudu aden sungguh-sungguh. Aden kemumuh, aden sampai ke tenggorokan, setengah tenggorokan telain tame. Muq, kebetulan nani yaq nike temelet ngenem palah-palah, lolo suni. Sah, kecuali bulan puasa jangan, Pak. Nah, demen tuah kemumuh, Ada air sedikit. Ini ndak boros, Ibu. Bau sekalian lantung misal beli aiq. Atau nadung temaraq niki. Kemumuh dah, teteh, ada sisa air. Hi. Pari angkus nu untuk saru kesirek ke. Pari. Dorong. Besok-besok ya ora. Kembeq nampun maraq niki entan, Ibu. Hati-hati. Sai-sai ndeq jagaq uduq, base Nabi ni. Sai-sai ndeq peliharaq uduq, Bapaq. Sai-sai ndeq jagaq uduq. Ndeq neman teparan aran dengan beriman, base Nabi. Ndeq neman teparan beriman. Berarti pelihara uduq teniki adalah bagian daripada iman, Pak. Nah, demen tuah kemumuh selese telu kali, juga tamaq air eleq dalem eron telu kali. Selese kemumuh dose-dose saq araq eleq mulut, mulut biwih hancur. Ape jage enten tuah licik-licik sekediq baruq hancur. Ha. Lueq nenggih. Nah. Semamaq pire kali ajaq sejelo? 150. Oh, kelueq kali najaq semamaq 150. Nah, nie base mele jujur juk seninaq tunin. Jujur mele merariq masih iaq tu. Laguq ndeq mungkin yaq bebaraq kene meleng kemerariq ari ini, ndeq mungkin kah? Jujur nu jaq, nu jaq dendeq jujur. Demen tuah selese kemumuh telu kali. Irung, ape jage araq saq araq leq irung kotoran? Tingingi. Ape wah de ambuq-ambuq saq lengi-lengi, abih lebur nu. Makanya hikmah wuduq niki, Ibu, dose tetelang. Mauq terahmat. Ye gen tesuruq kuat-kuat wuduq. Araq batur keno kebalik kebelah. Teriq leq pesawat, ndeq kembe-kembe. Gara-gara napi? Dawamul wudu, dia pelihara air wudunya. Demen batal, lalu nuduq. Ndeq napeq sembahyang doang, ampun ibu. No kena. Taun temen untan ibu. Baca barang-barang berajah nggih. Ibu-ibu mau salam ke tuan guru endah didik. Erong nendeq betapis. Ane lueq naiq unin. Laguq dakaq njaq sampe maraq nike, uduq malik bareh demen wah bih dengan besalam, uduq malik. Nggih. Nah, demen tuah selese kemumuh, demen tuah selese, tamaq erong aiq kene erong. Ya, pot ke. Saya pakai air yang tadi, tetep. Hilang. Penoq aiq niki. Maka saya dari atas. Terus tegolam sampai rate. Kan ini tetep jari nutuh aiq. Tegolam sampai rate. Terus ke bawah. Munah rate ya pun lepas gitu. Lamun tuduq eleq taoq saq daraq aiq, enggak naiq tak segelas. Laguq lamun leq balen telueq aiq, tadi ndeq semangkuq pemborosan. Saq wajib kan sekali. Saq bebesoq wajib, saq ketelu kali sunat. Berembe entat mangkin, adeq ndeq bersih aiq saq baruq. Bareng obak taoq tetu. Meresik, papa saq moe saprek enten. Dari bait aiq atau tadung aiq dari kepala ke atas. Nyerang anu manik anak niki. Uli dende no adeng-adeng turut kaku. Ini kan contoh. Maq adeng-adeng lalo bih aiq melancong. Cuma dende sama rasa baru. Ini bahaya, ndak kena ini. Ndeq bakat niki bawah tolang rahang niki. Bahkan sampai ke daun telinga ini. Ukuran sampai tolang dagu. Sangkok. Ndeq basaq kan ndeq sah uduk. Mun nah wudu te ndeq sah berarti sembahyang te ndeq. Nah, sembahyang ndeq sah berarti nerake. Gagal panen. Telu kali. Demen sekali, rate wah nike. Lamun mele besoq kentoke 12 kali, bau masih. Hah? Ada yang paling utama itu, Ibu, besoq kentok 12 kali? Pire kali besoq kentok? Tiang 12, Ibu. 12 tiang. Berembe entan? Nah, adeq mauq 12 niki mangkin. Adeq mauq 12. Besoq muah telu kali. Hati-hati ketika Anda membasuh muka, sebelum semua rata jangan diangkat, karena nanti ada sisa tetesan-tetesan itu. Maliq kembali tai saq kedue. Nitik. Eleq mue. Tipaq saokan saq mustakmal lain saq kedue. Nggih. Setehe mun mustakmal. Den bau mensucikan, lamun mustakmal, lamun suci, suci tapi tidak mensuci. Nah. Rate selapuq maniki. Besoq mue telu kali, baun bakat telu, kentok telu kali. Nah, basaq milu besoq kentok telu kali. Rate jari niki. Sekali, sah. Mau balas dua kali, namun kedue, ketelu, enton begeritik kai, jaq, ndak masalah. Ndeq sampai, nah, basuhan yang pertama itu adalah ketika tiang pelungguh sami berniat di situ qasdus syai' muqtarinan bi fi'lihi. Berniat ketika kita membasuh berbarengan dengan pegawe. Itu niat. Beda lamun niat sembahyang, niat wudu harus berbarengan dengan pegawean. Araq saq beniat ndeqn harus berbareng. Puase, nggih. Kanggo te beniat tinggal sebuke ndeq? Kanggo. Kanggo. Tinggal sise beniat kanggo ndeq? Kanggo. Ndeqn harus, lamun wudu harus berbarengan dengan pekerja. Malen tu duah te beniat laun nek niat wudu ne mau jari. Nggih, taun teniat wudu eleq waktu saq membasuh muka yang demen wah basaq, muat saq ketelun macam pire niki? Rate basaq telu kali. Wah telu kali, maka tangan giliran ime. Araq empat tesebut leq Al-Qur'an. Anggote wudu. Saq due jaq ndeq tesebut. Ulu, wajah, ime, nae, dait ulu. Enggaq tesebut. Lamun kentok kance belong, saq lain jari naraq sebut di Al-Qur'an. Ada sebut di hadis maupun di kaul ulama. Ime, biase ime telu kali. Paling afdal, Ibu, yang selalu ingin contohkan di depan jamaah itu, maupun saya lagi ngaji, ada orang sedang wudu di samping saya. Ini paling afdal, Ibu, Mi. Andai jaq meloncor aiq, maka saya taruh dari bawah ke, lamun maniki, lamun tak leleq. Ite kan kebiasaan leleq bak atas ke. Ndeq nape ndeq sah, sah, laguq ndeq mauq keutamaan. Atau aiq leq kolam. Itu yang paling afdal dari bawah ke atas. Tiga kali. Nah, dendeq usahang adat saq baruq, dendeq berwudu dalam keadaan rampek aiq. Saq kedue, dendeq berwudu sambil kecuali keadaan tertentu, nggih. Nike muduq to dalem jeding, mun semamaq, "Minah!" Muni. "Mbe, mbe to nasi?" Unine. Laguq dendeq bejawab, "Niki ne kemumuh, salaq jari ne bareh." "Mbe to senduk?" Unin sili. "Data serak." Sama halnya ketika kodok hajat tadi, tidak boleh bicara. Ni sulun nutun. Aku melaka mengapa hati. Sulun begending si cebok. Gamaq. Ye tot latihan vokal, penting kanggo. Araq tot kanggo ngeraos. Mbe tot kanggo base ulama fikih? Kanggo nde nuntuk, nike nde tempoh misal dalem toilet taoq, nike tekodok hajat. Taoq tekanggo nuntuk saat saq ndeq nyingken sugul. Nggih. Mbe jaq lain empen bale, unine tatungang kepeng. Utang dengan nyaur kan. Mbe jaq lain epen bale. Muni nyiken beaq. Nah, nek ketuntuk, masin sugul, ndeq ganggu. Piran waye ndeq tuntuk, waktu saq nyingke ndeq ganggu. Peleng julu. Hah? Mun berot. Kan dene. Akaq waktu saq ndeq sugul, ampure ndeq tepejorok ni, Ibu. Barangkali kan ndeq taon temuin dateng laun nyingkem leq toilet kan? Ini doang kejadian, masih. Tetep kejadian. Berbintang tesiasati, dendeq bejawab ngeraos nyingke saq masih peleng ibe julu aneh. Dia potong dulu, baru kemudian dijawab sebentar, baru dilanjutkan lagi. Ini dalam hal semacam ini penting, Ibu, nggih. Kah ngeraos endah. Ni sulun bekemumuh, sulun seraup, sulun anu, bekolo, ebe takus kembe. Bareh eto, bai tetun tanah ketun nane lampaq lu sekolah, atung sulun. Ape gene ngerumun wudu? Kadang-kadang ini bederek laun dengan kan, ngece batur laun leq masjid. Sulun leleq naen, Bapak. Musaq sulun Musaq leleq nyerang pemeniq-meniq, ya, Kak? Ape jaq jelo lemaq aru, jaq ete anu? Astagfirullahalazim, remehan. Musaq angkate naen ente moe namo kamok. Ni nyerang. Pire jin aku nane sumpi te peken Separu. Hal semacam ini tidak boleh diremehkan. Karena bisa jadi murka Allah di situ tersimpan. Sebaliknya, bisa jadi ridhonya Allah di situ tersimpan. Mele ento nyaq, oh. Paham, Ibu? Anu mudah paham, jauh leq wah ni. Nggih, mudah-mudahan ada manfaat barokah. Mele langsung praktik-praktik entan ibu-ibu ni, becat paham, nggih. Ngone-ngone sekat-sekat doang. Mele langsung praktik-praktik, becat. Demen tuah wudu, Ibu. Selesai ime, ya ampun, jok. Apa lagi? Otak. Balik bakat saq telu, tutuq terus. Adeq bakat kentok endah, maka wudunya. Ambil air, titik, titik jauh selapuq. Kok mandi? Remetan, sedikit saja. Sise niki, Bu, araq masih sise basaq, ya. Due inem ime. Ndeq taoq saq peneng. Ulang. Telu kali. Lamun nine cukup sekali. Cukup jok muri. Memang mazhab Syafi'i cukup sehelai rambut itu. Mazhab Syafi'i sah. Asah wah mazhab Syafi'i. Laguq segerah lalo, Pak. Besoq ulu telu kali. Basah. Dengan mame tulak, nah. Karena konteq nih. Dengan nine sekali. Telu kali pesoq ulu, bakat kentok telu. Pire jari? Enam. Besoq mue baruq bakat telu kali, besoq ulu bakat telu kali. Mbe yen telu, giliran nie. Enam terus telu, rembetan besoq kentok. Ijuk tame main di dalem. Sakit araq jege tain belicek, tain ape jege baruq. Waduh, tirem. Nah, demen wah, ine nime niki leq buring kentok lampaq. Boleh sekali, boleh. Tiga kali, afdal. Paham, Ibu? Sah ndeq nyeran pemeni-meni? Sah apa ndeq? Sah. Timaq mbe besoq masih sah wudu. Karena sunat lamun kentok. Ya ampun, nae. Nah, nae, Ibu. Selesai nae, angkat, nae. Di sela-sela jari, sela-sela ranggut niki tamaq. Jojok. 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 Ibu, jojok. Bapak, jojok. Bapak loang-loang nen. Adeq bagus penamen. Sehingga kembeq araq ton kesut-kesut bareh tu. Araq ton ndeq beselak-selak, ton ndeq bau kenaq siq aiq-aiq uduq, ndeq mesah no. Paham deh. Letak naen endah ndeq pemenu enten. Demen wah rate kan selesai. Ie pun bedoe andang bah. Momoh dan bedoe. Menghadap atas, Pak, atas tanah langit. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadikas. Baruq de maraq nike. Dendeq solen de pelai bedoe. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Angkaq mbe lai ngelining. Momot tandang ngebat bapak juluq. Ni suruh lapak, suruh nyerimu-rimu. Asyhadu an la ilaha. Ngendeng jok neneq ajaq-ajaq lalo. Terakhir, demen tuah selesai bace doe saq baruq, sunat teanjuran tedoe bace surah Inna Anzalnahu Fi Lailatil. Nah, sai-sai bace Inna Anzalnahu Fi Lailatil Qadr, satu huruf dari Al-Quran Inna Anzalna sampai Salamun Hiya Hatta Matla'il Fajr, sekeq huruf tican derajat 100. Pire huruf Inna Anzalna sampai Salamun Hiya Hatta Matla'il Fajr? Ndeq tao, nenggih. Inna Anzalna telu, empat doang, wah, 400 derajat. Apa artinya? Kemuliaan di sisi Allah Subhanahu. Paham, Ibu? Apal Inna Anzalna? Ah, iya, wah, aneh jari ilmu menu muamalah ngan terus. Sampai gede, nggih. Gede sedede entame kentok kanan, kentok kiri, sugul kentok kanan, sugul kentok kiri, mu edaq-edaq masih sikit-sikit. Nggih. Sekeq huruf diangkat 100. kali berapa huruf inna anzalna sampai salamun, ie yang tican derajat di hadapan Allah Subhanahu. Mudah-mudahan ada manfaat barokah, napi saq bau katur, kurang lebihnya tunas ampure. Maaf, lamun araq tutur bahase unikane penyampaian saq salaq, cocok, ndeq baik, ndeq bagus. Itu adalah kekurangan Al-Fakir dewek pribadi. Nah, tidak ada manusia yang sempurna, tidak ada manusia yang tidak, laisal insan laulal khata. Ndeqman paran manusia lamun ndeq wah, lamun kenaq doang jaq malaikat aran, nggih. Lamun salaq doang jaq sampi aran, nggih. Jarin, sebaik-baik manusia adalah wa kullu bani Adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwab. Setiap manusia itu salah, dan sebaik-baik orang yang salah itu adalah yang mau memperbaiki kesalahan, bertaubat kepada Allah. Mohon salatullah, salamullah ala Taha Rasul. Salatullah, salam ala Yasin Habibillah, tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah, salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdal hamidin, hamdaz zakirin, hamdaz syakirin.